Davies rydw i. Dwi'n ffarmwr a cynghorydd sir, ac rwan dwi'n ymgeisydd yn y etholiad Ewropeaidd. O'r Powys dwi'n cynrychioli ardal Llanred yr Ymochnant a Llansilin. Rydw i'n arwain o grŵp ceidwadwyr ar y cyngor ac hefyd dwi'n cadeirydd yr Audit Committee. A tra dwi ffwr gyda gwaith cyngor, mae mab hynna adre yn ei gyd o'r gwaith galed. Ar ôl gadael Coleg Bangor gyda gradd amaethyddol, gweithiais i'r Weneddiaeth Amaethyddol am ychydig cyn fynd adre i'r ffarm teuluol. Ffarm Ucheldir yn codi o tua 900 rodfedd i fyny at bron 1400 rodfedd. Gwanwyn dwytha, oedd y ffermydd lleol wedi cael amser caled iawn. Oedd llawer o eira wedi disgyn, a oedd gyd o ffyrdd ar gael. Yn y diwedd, oeddwn wedi rhoi fyny yn disgwyl am y cyngor lleol glynhau y ffyrdd, ac felly es i benthyg digau gan ffrind i cliro'r ffyrdd. Oedd rhai o ffermydd yn rhedeg allan o bwyd i'r catel a'r defed, ac o'n nhw'n cael amser caled iawn. Dwi'n deall bod ffermwyr angen help ar adegau. Mae ffermio ar y mynyddoedd Cymru gallu bod yn galed iawn. A mae gyd o penderfyniadau pwysig yn digwydd yn Ewrop. A mi fyddaf fi a ceidwadwyr Cymraeg yn llais cry dros ffermwyr Cymru yn Ewrop. Ac dwi'n edrych ymlaen i gweithio gyda chi yn yr ymgyrch Ewropeaidd ac cymryd y neges allan i bobl Cymru. Diolch yn fawr.